Chibai ule nau pangpual channel la kalo lom le fe ka cheu tun tum chu lal fanu du am tak chan chin kan ngai thla hau le do na ni ami chu lal fanu mel thatak ni in an lal rama mi puite du sak le ngai nat a hlo hle a akal na apia nga mi pa te chuan zui dul dulin lal fanu in alo ngai sak tak mialin ti in an thei ang to kin lal fanu an du zia an lo lan tir thina achang phei chuan chung mi pa te chu an in swal boi noi zelani tum khat chu an lal ram then oma lal no pang tak tlo turin azin chhuaka lal in a thleng chuan lal thar ko bi chu za takin chibai abuka a hne na chuan in ram then oma lal fanu ami kani e karon mu thei che chu kalom hle mai ati a kobi apon ke hi lal kobi a kani a kalal ram moi le nuam taka hian kalo lo ma che alo ti ve a chumi te pani chu rei lo te a in kom nge ngal thwain pangpar huana te lengin hlim takin an ti ti a lal no pang tak chuan lal fanu ami chu adu in angai na ngal hle a a theina zong som khomin ami chu a mangai thu ashila ami arang lutuk iti po animai theye ma se ka champual tura khwanu ruat ini karing tlata ka mangain ka du em che a pasal atan min nei du angem ti in lal fanu ma a chuan a thing thi a ami pon lal za karem ti e alo ti ve mai boka ti chuan rang takin lal ina in nei na chu bat sai ani a nupa an lo ni ta ama chuan lal kobi a chuan alaram le a chunga cheng mi puite chu angai sak em a ma se nupui ane nuwa chuan anupui chau chu ngai sakin thil dang zong a thlok thavek ani aram le mi puite ngai sakna chang a hriat tol lo awangin mi puite ati beidongin ati shil hai em a lal fanu ami pon thil om dan chu she thiamin a pasal hne na chuan ke ma ringot min ngai sak chuan tunge helal ram hi en kolta ang hetiang reng chuan mi puite re theina khura I hnuklu don sin chung boina te chu lo thlengta se engtin nge kan ma chonang ti in anzota kobi a chuan lo changin lungai su ti dan tur ka sha alom I hlau thon ang khan thil akal lawang ati a lal fanu chuan makti takin enge chu thil chu ni ta ang ti in sha chan chak takin alo zot let fata kobi a chuan hei chu ka thuru kani ti in a soi she hle a ma se lal fanu chu ti taw ngatin min shil ve du lo mo min ring lo ti na ani chu min lo mangai ngai reng lo ani hi ti in a trap zoya kobi a chuan anupui trap chu enin a in thiam lo hle a hne na chuan kati palutuk iril ru ti nat katum hau lo a tha e kathuruk chu kan shilang che ti in akor ipte atang chuan magic ip te takte tlese che thei hi aron phora ip chu thingin achunga tangin rangkachak poisa aron tla chhuaka makti taka lo entu anupui hne na chuan hei hi magic ip ni in kapa in min ro chunani ti hian ka thing anga ka thin top ma chu rangkachak poisa lo chhuak char donani ti in an shil fia a ma selal kobi a chuan anupui ami chu lal fanu do am le ri ru koi zetani ti a she hau lo anupui chu aring tla ka ngain athuruk chu a shil ve ani lal fanu chuan kobi a kut atangin magic ip chu ala a aril ru chuan iprang ka chak pe chuak thei hetiang thil hlu hi chu keiman ka nei turani ti in ngai tuana thalo tak ani ngala zan lo thlen chuan kobi a chu khuma tui takin amu hila chuti lai tak chuan ami chuan magic ip chu ru chhuakin an lal rama a hong dai ani zing lo thlen chuan kobi amu hil po aron har veta anupui le a magic ip a mu mai lo awangin mak ati hle a asipairin tak pakhat chu apindana ron lut fatin ani chuan lal nu chu alal rama akir le thu aron shila chuta chia chuan kobi a pon thil dan a she thiam ta ami chuan ka magic ip la in anlal rama a hon pui animo a thelo kalak let le nge angai ani ati a kong shen chu wanin magic kong shen lal fanu te lal rama min shwai ngal ro ati a thok le khata kobi a chu amut na pindan achangin anram chen oma
lal fanu te lal ina shwai thlen ngal ani a chutia lal in kota aron lang thut chu lal in veng tu sipai te po ati phuzok nge ani sipai te chuan ding ngal ro tunge ini an lo ti a kobi a chuan lal kobi a in ram then oma in lal fanu a mi pasal hi kani e kalokal ani ti hanshil vat te u ati a sipai pakhat chu rang taka kal ngal vatin lal fanu chu avashila ami chu lungmuang takin thingpui alo in me kani kobi a aron thleng thutani ti asya chuan mak ati in athusya chuan athong hle a sipai ne na chuan kobi a chu achuan avan rang em ve sipai te u bautum ula lal ina hian ron lu tir hlek su ati a sipai chu tlan le vatin kobi a ne na chuan helai mun atang hiang kalbo ro lal in lu phalsak in ilove ati a kobi a chuan aril ru in min lu tir in phal lo mo ani chuan ka magic pheng long hi ka man angai don ti na ani chu ti in a thin rim hle a magic pheng long chu la chhuakin a ham ta a pheng long an tum ve le chuan a hnunga sipai rual khathi lo lang ngalin lal in veng tu sipai te chu ol sam takin an ron hne a kobi a le a sipai ten lal in an lu chuan ami chuan a lo hlau em a rang takin kobi a muturin akal vata kobi a chuan thinrim takhian engwangin nge khang thil te kha iti ka magic ip kha min pele le ngal ro ati a ami chuan kobi a thinrim na chu pumpel tumin lem achang ngal thwaya ane na chuan engwangin nge chu tiang ti tura min rin thei jok ni rei lo te chung ho a pek le che ka tumani nupa kan ni angin kan thil nei te kan in trom tura kalonga ya ti in a pasal chu dot an shila kobi a chu lal ril ru tha le tuang tak ani awangin anupui thu soi po ring ngalin a thinrim na te chu are dwa ka anupui chu panin adara avwana ami kati pal ani ithu soi te kha adik ani ngai chuan imamo chen ikol don nia ati a ami chuan hlim takin inhnial na changkai lo kan pumpel thei hi avan lom em kan inrem le ta hi kan lom nge yangai ni inti hlimna hun kalal ina hian ka buat sai thei angem ati a kobi a chuan thil chui chiang ma saphot lovin mol takin anupui thu soite chu aring hal mi a ti chuan anupui bat sai inti hlimna a chuan telve atumta ani inti hlimna a chuan ami chuan a pasal chu shai rui atum hle a kobi a hne na chuan khatiang sipai chak tak kha engtin nge inei thei jok ba ka engtin nge rang taka helai mun hi iron thlen thei min han shil chiang deuh te ti in kobi a chu zu a shai reng chungin azota kobi a chuan zu chu arui to em awangin poisak engma anei to lo athuruk zong te chu a shilta a anupui hne na chuan sipai kau chwa lo po kha thil dang ti thei ka nei asin kadu na mun apia nga ol sam takin kakal thei lo en ro le ti in a pheng long chu a phor chwa ka ami hne na chuan hei hi magic pheng long ani a sipai thami kau chwa nan a man theya tin he magic kong shen hian kadu na mun apia nga min chwai thei ani kapa ro hlu ka ro chun zel ani ati a ami chuan ngai nom ti taka lo ngai thla in aril ru chuan ro hlu dang le mo eng po thleng se ka nei nge turani ati a ti chuan a pasal chu zu intir zelin a topa chuan engma shalavin amu hilta chu hun tha chu in a pasal pheng long le kong shen chu alak saka a sipai te chu thu pe in kobi a chu tan ina khung turin atita ani kobi a mu hil an har chuan a na chu mak ati hle a ami khonge I khoya nge ka le helai mun hi tanin avan angve ati a aro hlute an lawani ti she thwain o pathian ka ro hlute khonge an tak ani theilo ami hian aru ani nge yang ani chawin ro hlu chungchang te kha asya ani kavan mol tak em voi khat min bum to a coloring lui tlata ka ro hlu zong te ruin tan ina min khunga kavan a tak em ati a
chuti lai tak chuan tan in kong khar chu ron in hongin tang veng tu sipai chu aron luta kobi a chuan nang hi kan ne na rungkal turin amin thu ape chetiro kan ne na tang hian enge idu ati a ma se sipai chuan nilavelal ber ipa khan kanunna alo chan him to a chumi nuwa helar rama hian kakal le a vo indi hian kanunna thapin ipa in kachunga thatna alantira wangin rullet kadu ani ti in kobi chu chem ape a kobi chuan rang taka lo lafatin amilal ram chwasan na kung chu a muthwaya ma se tan in veng tu sipai te chuan tanin atangin atlan chhuak ani ti sha in an umzui nga la kobi po tlan zelin kham kau tlang athlenga ti palthil thu in khama chuan atla a ma se van nei thlak takin thingkunga tlafu in anun na chu chan himin a umta ani aril ru chuan kawan van nei tak em he thingkung hian kanun na a chan him ani ara te hi avan tui mel ve karil tram to si a kan e ange ti in theira chu alova ake ngal mual muala ma se thei an e cha chu putar mel chedewa arun in thlak danglama kobi a chuan a mela danglamna a omni a sha in a chem chu ala chhuaka ta chuan a mel chu an ena a hlim thla an mu chu a phujok the ani a upa in a mel chhle a hlim thla chu a hlo em awangin a tol hnum dora theira tla chu rapialin tuya atlaluta ani tui atanga aron invite chhuak le chu thilmak deuh a thlenga kobi a chu a ma a alandan lalno pangle mel thataka a inthlak danglam le a hlimin thil thlen dan rang takin a shathiam nga lani he thei hian mi ati mel cha in ati tar thei ti na animo he lui tui ve thung hi chuan min ti no pangle theya avan thatak em heng doi thil mangte hian ka ro hlute nei let le dan ka sheta e ati a kobi a chuan thei chu lavin a ak tha a lui tui chu thal le in amilal in lampan chuan akir le ta ani thei chu e in putar angin a in thlak danglama mun tina kalin a magic thei le tui chu a fak vak vaka mi puite hne na chuan ka magic thei te hian mishing mel thataka a thlak danglam thei chewani he bura tui hi he magic thei tui hi ani a athil ti theina te hi hantem chin ve te u ati a nula tam tak chu ron kalin thei tui ni a an rin chu an hmaya an hnoya an zawai chuan nula mel thataka an changvekani magic thei chungchang chu adar chakher mai reilote a lalfanu ami pon alo sheve thwaya achia hlo nu hne na chuan ani takse tamo rang takin putar chu lal ina ron shwai ro u ati a anu reilote a kobi apo putar anga inti danglam chungin ami chu aron hmu a ami chuan a hne na magic thei mi ti mel thale zwal thei inei ti kalo sheve a rang takin min hmu ngal ro ati a kobi a chuan lo changin lalfanu ishedike he thei tui hi imaya inhoi chuan inhoi na lai cha adang lamang ma se he thei hi I ei ani chuan athil ti theina zong zong aron lang ngal fekang ati a ami chuan ani chuan azawai khan min leiti ro ati a kobi a chuan email that sa em kha heng thei te hi itan an tangkai ve lawang manglo turin kadu sakjok che ati a lalfanu chuan tuna kamel that dan hi atok katilo khovela me chemel thaber ni kadu ani tong to lola I chiarna za chatin kalo lei fekang ati a ma se kobi a chuan alo phal lo der zela lalfanu ami chuan ivan lulul tak em hepa hi lo man lok te u ti in asipai te chu kobi a chu aman tira theira chu azawa in a ei fekani ma se thei a ei vele a mel chu aron in thlak danglam ngala pitar mel chezeta alo changta ani dar thlanga in enin o pathian enge kachunga thlengta ati chula chu vele kobi a chuan lui tui chu inin putar achangin lal mel thataka aron in thlak danglam vata ami chuan kobi nang hian min bum animo ati a
Kobi a chuan isoi dike lalfanu ami zirlai ka zirtir che ani kha ma se mei chemel thataka I chan le theidan ka sia ani chumi ma chuan ka ro hlu te kha min pekir phot tur ani ati a ami chuan lalfa paro hlu te chu lakhom sok sokin a pelet le a Kobi a hne na chuan heta hi I ro hlu pathum te chu an ome khongain ama a ka landan pa nga ya khan min kirtir le ro ati a ma se Kobi a chuan pui atum lo kher mai a magic kong shen ne na chuan magic kong shen kalal ina min chwai kir ngal ro ati a lalfanu ami chu alal rama akir san dai ani ami chuan ani theilo min bum le ta ti in poi ti zetin chhuata a thunnoka heti lai hian Kobi a pon ami a shemnu a alal ina a ro hlu pathum te nen an kir le to a ani pon zirlai thatak azir zawani alal ram chu uluk taka in kol zuin thatak le muan takin ro arel chhun zom zela lalfanu ami ve thung chu adam chunga tan pitar mel chetaka achangta a lal in chu chwa sanin tuman an hmungai to lo ani atopta he channela thunthu te min lo ngai thak sakawangin lom thu kan chila che ila subscribe lo ani chuan khongain min han subscribe la ti chuan thunthu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia